Anak burung ini hampir dimangsa oleh anjing. Yang burungnya gatal-gatal jangan lupa like. Oke, terima kasih. Untung saja pria itu berhasil mengusir anjing tersebut. Lalu pria itu membawa dan merawatnya dengan penuh rasa sabar. Kini burung itu sudah tumbuh besar, jinak dan gagah perkasa. Persis seperti burung kamu yang telurnya dua.